Isa alaihissalamor nam luwa foredde éçe añár nam man aigiyói dóro. Mesal hísabe hoóidde, Sulaiman alaihissalam hoói felaiyé diri. Hoóito íba añáre bicí muhábbot goré de óibo. Asóle bicí muhábbot gorí íbaye. Toi eén ekkán sóbok de lesan de ói fare. Onorá yó fuain aindóre dhaki baiccót, e Faisal en hoi baiccót, fua dhoóñr golla bicí ador de, Jaber en hoi fele Faisaloré. Ki one zani fúni hoiyó de náki búl óigiyoi de? Mukóttu náki ene sossorai aigiyoi de? Aigiyoi de. Étalla aái zagói de jinis yián foitték insanottú ói fare. Yiánoré búl dóri, híbaré zodi beizzoti gorí, onlaine zodi duñrat dóile, yián yáttu aró biyadofi ar asé. ومن يتبع الله عورته يفضحه في بيته. Allar nobi Sulaiman alaihissalatu wassalamore Allah murdare zinda goríbar pawar dan goijjíl. Ki dan goijjíl? Murdare zinda gorí faitto Sulaiman alaihissalatu wassalame. Golot dóri faribó de, yián Isa alaihissalatu wassalamor wakiya, yiánore Sulaiman alaihissalatu wassalamor wakiya baki boyan gorér. Hoto lak lak maincór hañsé yián ciyar ói zargói, ar e duggún moloi ókkole fúner, mone kiyá golot no dórer, endilla golot kissá hodin. Goittám ki hoitám hoó no zai, sep sindi de bore, nizor gaat fore, endilla óiye de mosola. Óde moloi sáfor hotá hoó, en hoibo. Añára de hók hotá hoóir, Kuran hádisor ziyán hoiyé yián buzáibolla sair. Te mottó añára hono íbar hono attack gorí de en no. Ailla tuli di dai no niki? Hoto no, tuáñr uddá no sini. Nauzubillah hon. Sulaiman nobir uddá no sini hot diya. En hoiyar de Sulaiman alaihissalatu wassalam hot de. Ei naforman maiyafua íbar maiddome ham no óibo, Allah, tui íbar abar duniyaittú loi zagói. Ehón mori. Allah saile fare na naki no fare? Allattún pawar asé na naki nai? Hotát gorí maiyafua abar mori giyé maiyafua. Zabo waz gorér, waz yián cúru óite ahéri foijjonto kissár uore félai diyé. Sulaiman alaihissalatu wassalamor wakiya buli hoi kissá hótom goijjé, ekkuare boyano hótom táir. Endilla ekkán video ainné, moloi sáb fori tori bainde dehá zar, deite deite sui samikká manúic. Hoiddé ri añárar olama ól onora engori kutub bini no táile, mutaliya no táile, onora aró kissá kahani hodin loi waz goror. To koum de asé confusion mazé fori zargói de mane. Hatta ke awame foijjonto cisin dóri farer, onora golot hotá hoddin. Waz nosiyot goriba Kuran hádis loiyóre. Añárar Mirza sáb tará keén cúndor gorí tani tani waz gorer fúno yá báiyain. Buijjó né? Isa nobir gótona ekkánoré hoçé loi zaiyóre, fitting goijjé soóiya. Ze honó ki uggúa mumen báiyor aibor fisali foribó, hámaka Allah pake yó bonda íbar fisali foribó, aibor fisali foribó. Ze bondar fisali Allaye aibor fisali, ze bondar aibor fisali Allah foribó, bonda íba zodi góror kunot táile yó Allah pake beizzoti goríbo. Tuñí mazur diri, leng diri, añdá diri, añtur diri, góror kunot fori táko diri, héntu tái maincór aib tuwo diri, oboicói Allah pake tuáñre e kunot tái beizzoti goríbo hoódde, añár foñsá zubane hoóidde no, Rosule hoódde, esposto hádis. Bout din bade onorár loi dol óiye, hísabe bec hotá hoói félaiyi, bec hotá hoóar mazé hámaka seriously bec golot óibo. Golot no óibo? Bec hotá hoilé bec golot no óibo né? Golot to hámaka ó. Eén honó insán asé né? Maincóttu zubanottú neeli beccót hámaka ekkán no ekkán betal óiye héen. Táit fare, táibo hámaka guarantee. Eén sobokote lesanor dara honó zubanottú endilla baáre zagit fare. Íinoré bout ki obuz bái aró, bái óle duanot, baáre, somazot, bolke faille YouTube channelot, Facebook pageot, bibinno zagar mazé loi zai. Hóde soóiya, ibáttu ki neillíya, ibá uggúa soóiya, ibá mizziya, ibáye ki waz gorédde soóiya, endilla uggúa moloi asé niya, e dóronor hotá hodin toskara onlineor mazé sai saiyóre goréde asé. Allar waste onorár hañsé hát zur gorí maf sai. Ze honó ekkán aib dekíban, yíanoré nize baze cóncudón goríban. Wá, tuáñttú ekkán aib dekkí, tui endilla gorí hotá ekkán hoiyó. Mosolon eén hoó. Añár nam Sulaiman. Sulaimanor zagar mazé one, onor nam Isa kalla hoiyó, misá hotá kalla hoiyó, yían añáre hoó foribó de, náki onlineot channelot hoó foribó de? No mato kó? Éçe no hoói añáre hoó foribó, en no ze, sobokote lesan de hámaka óibo, óibo de hísabe íin no dóri, aib zui zodi ar ekzonor gorí, nizor belat aibó. Guarantee aibó, Allah pake hámaka goríbo. Dolil hádisot asé. Hádis só boyan goríbar agottún yián kiyólla hoóidde yián ekká fúnisón. Añárar uggúa kúb priyo Arkanor zominor uggúa hotib, ei kemfor zominor mazé koumor hédmot gorédde uggúa Bangladecór Háfizur Rahman, sinón né onora? Háfizur Rahmánor moto kontho, híbar moto gorí same to same Ruáingar Háfizur Rahmán hoilé solibó. Héen uggúa alem, mahér alem, guñça oula foijjonto, Mickát foijjonto doros didde héen uggúa alem. Híbattú cúdu Sulaimanor zagat Isa aigiyé de ekkán nam. Aijja bidiyó deikkí de. Wallahi, beci perecani laiggé. Cúdu Isar zagar mazé Sulaiman hoi felaiyé de, góthona ekkán boyan goijjé de éçe. Eddur, yíanor mazé, yíanor dara ki kafer ói giyé niki? Yíanor dara honó hóti aiccé niki? No aiyé to. Híbattú zubanottún ekzonor nam adai goitté arekzon de aái zagói. Hámaka zaré muhábbot goré uggúa hotá, ene aái zagói to fare. Hoito Azizi sáfe, zibar nam hoi, Moulana Háfez Cófiul Alom Azizi. Alhamdulillah, beci cúndor boyani. Híbaye nam añáre beci muhábbot goré de óibo. Isa alaihissalamor nam luwa foredde éçe añár nam mane aigiyé dóro. Mesal hísabe hoi diri, Sulaiman alaihissalam hoi felaiyé diri. Hoito íba añáre beci muhábbot goré de óibo. Asóle beci muhábbot gorí íbaye. Te en ekkán sobokote lesan de ói fare. Onorá yó fuain aindóre dhaki baiccót, e Faisal en hoi baiccót, fua dhoóñr golla beci ador de, Jaber en hoi fele Faisaloré. Ki one zani funi hoiyó de naki búl ói giyé de? Mukóttu naki ene sossorai aigiyé de? Aigiyé de. Étalla aái zagói de jinis yián foittek insanottú ói fare. Yíanoré búl dóri, híbaré zodi beizzoti gorí, onlaine zodi duñrat dóile, yián yáttun aró biyadofi ar asé? Dhoóñr gorí hoó ze. Yáttun aró biyadofi ar asé? Nai, Allar waste. Añárálla yó bout búl asé, eçé onoráre hotá hoiyí de, eçé beci búl táibo. Íinottúno hefazot táibolla. Hoiyí de uá aijjui goillé, hámaka Allaye íbaré yó beizzoti gorí deháibo de, héen uggúa hádis boyan goijjum, hoiyí de hádis solo. Abu Dawud Córifor rewayot. E 4880 nombor hádis. E hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan gorer. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه. Ó musolmanor dhái, يا معشر من آمن بلسانه. Ó mukór uore iman ainno de musolman. Nobir dhak hondilla? Ó mukór uore iman ainno de musolman. ولم يدخل الإيمان قلبه. Aijjó kolobor mazé iman no fosé, mukór uore iman ainno de musolmanor jomaat ól. Nobiye dhak dedde, yar fore hoódde, لا تغتابوا المسلمين. Musolman ólor gibot no goijjó, gibot no goijjó. Kiyá? فإنه من اتبع عوراتهم يتبع الله عورته، ومن يتبع الله عورته يفضحه في بيته. Ze hono ki uggúa mumen báiyor aibor fisali foribó, hámaka Allah pake yó bonda íbar fisali foribó, aibor fisali foribó. Ze bondar fisali Allaye aibor fisali, ze bondar aibor fisali Allah foribó, bonda íba zodi góror kunot táile yó Allah pake beizzoti goríbo. Tuñí mazur diri, leng diri, añdá diri, añtur diri, góror kunot fori táko diri, héntu tái maincór aib tuo diri, oboicói Allah pake tuáñre e kunot tái beizzoti goríbo hoódde, añár foñsá zubane hoódde no, Rosule hoódde, esposto hádis. Allahu Akbar. Mor báiyain, añára arekzonor aib zodi tuai, oboicói añárar gán tuaibó. Añí hotá iín mein moksód óilde añár Azizi sáfor hotágan hoó. Allar waste ei onlainor mazé ulamaye keram ólor aib zui gorónottún aró zibáye búl goríbo, zibáye ziyán hoibó, híbaré zodi konthák gorí, híbar loi zugazug gorí, onottú búllan óiye keén goríba? Cóncodon gorílo. Eén hoón beétor náki onlainot beggúnor muúntu hoón beétor? No mator ká, onorá bisar ká no gorór? Íbaré honnán behétor. Uggúa gura fuar demak óiye dóribo. Tóile yíanoré tuai tai onlainor mazé tulón mani buzá zadde, íbattú hásode nuaçer íballa, hoito íballa parsonal ducmon asé, otóba ar noóile ducmoni honó ekkán parsonal babe ítarar afosor mazé hodin ducmoni asé, héen buzá zar. Héen no ziya, Allah taala añára beggúnoré aib zuittú basi, nomás fori fori, amale sóleha gorí gorí, decór fikir gorí gorí, Arkanor zominor mehénnot goríbolla, terfalor bacáttu dui thala tottar górot keéngorí uiththúm de inor fikir goríbolla, Allah pake beggúnoré